Dumela bana, ya le buisana tjhatjhe ke ntate Phethi Tongwane, mme ke kopa ho tla letsetsa pale eo le lokelang ho ithuta ho yona, mme e tle e le tswele molemo bophelo ba lona ba kajeno ka tsena le ka hosasa. Empa pele re qala ke kopa re qaleng pele ka ho etsa thapelo. Ha re kwaleng mahlo re rapeleng. Ntate Modimo wa rona hallang, ra o leboha ntate ka ho re fa letsatsi lena la hao le halalelang la Sabata ntate. Re kopa ntate o be le rona Sabateng sena, o hlohonolofatse ntate ditshebeletso moo ho tla ho ba teng, mme ntate hallang o re thuse hore pale ena e re tlang ho e mamela kajeno e tle e be molemo ho rona. Kopo tsena ntate le tse ding re tshepile ka lebitso le matla la Jesu Kriste Molli wa rona, amen. Ho thwe ka tsatsi le leng e ne le mafelo a selemo. Jwale mafelo a selemo ho thwe e ne le tlwaelo ya hore diphoofolo tse hlaha di iketsetse moketjana moo di thabang mmoho ho phela bolelele ba selemo. Mme ho thwe di ile tsa kopana ka letsatsi la diphoofolo tse hlaha, ho tshwane le ditau, e le di-giraffe, e le ditlou, e le ditshwene, e le dikwena le matsa, diphoofolo kaofela ho thwe di le teng. Jwale ho thwe pele moketjana o qala, ha ke ra tseba ho tla beswa dinama, ho no ho pheuwe mane ke batho ba baholo, ha ba mantse ba fihla jwale e le hore mokete o tlo be hantle. Ho thwe ke itse batswadi ba ka diphoofolo tse kgolo ha di qoqa mane, ya ba dinyane la tau di ikutlwa se lapile haholo, le bona batswadi ba lona ba di ya ho tshola mane batho ba baholo ka ba diphoofolo tse kgolo. Ho thwe lenyalo lena la ya ho lenyane la tshwene, la re mokgotsi wa ka, ke kopa bona bile batswadi ba shebile kwa ke bana ha re bone ho utswa dijo mona re hanyenyana tla re ba tshola bona ke re kgotse. Empa ho thwe lenyane la tshwene di ile la re nna lapeng ke rutuwe hore se ke ra utswa, ke tshaba batswadi ba ka ke ba hlompha, mme ho thwe le ile la hana ho etsa jwalo. Ho thwe lena la tau le ile la swaba haholo hobane jwale le re lena la tshwene le hana ho le thusa. Ga di hana ntse ba qoqa jwalo, ho thwe phiri ne le teng kae ka morao pela bona mono, ya utlwa hore lena la tau le lapile haholo, mme ebile le batla le utswa dijo. Ho thwe le ile la tla, kapa phiri ena ile ya tla ho dinyane la tau, ya fihla ho lona ya re nna mane ka nqela mola ke phehile ha re ya re lo ja hobane ke a utlwa ho lapile. Ho thwe dinyane lena la tau le ile la re nna ke a tshaba ho tsamaya le wena o le moholo, nna ke le monyenyana. Empa ho phiri ena ile ya re wa tseba hore diphiri di tshaba ditau, nka o etsang o le tau nna ke le phiri. Mme ho thwe ba qetelletse ba dumellane hore ba tsamaye ba ye mane mona wa phiri e reng dijo di teng. Ho thwe ba ile ba tsamaya batswadi ba dinyane la tau kapa tau tse kgolo di sa bone hore ngwana tsona o tsamaya le phiri. Ho thwe phiri ena ile ya tsamaya le lenyane lena la tau, ba tsamaya eba ba ntse ba potela difate, ba potela, mme ho thwe ba qetelletse ba fihlile bona moo phiri e reng dijo di teng. Ha ba fihla teng, ho thwe phiri ile ya bua e sa hlokomele, mme ya re dijo di teng mona kaofela, mme ho shota ke hore ho tlo etsa nama ya ha. Ya ba ho thwe phiri ena ile ya hlokomela hore ka naba e hlokomedisa dinyane la tau hore ke nama e tlo e ba ya lona. Hobane ho thwe dinyane la tau e se le tshwile le bona ho jwe phiri ekare e batla ho tla lehlaba e le je. Mme ho thwe ha ba fihla moo, ya re ha phiri e ntse e rwalla patsi, e ntse e besa, e ntse e etsang, ya ba dinyane la tau le a bona mona ekare nama e tlo tla e ba ya ka moo. Ke hore ke bona ke etsa jwang ke baleya. Mme itse ha
phiri ena ntse e besa ntse roba dipatsi e ntse ya kwana ho thwe dingane la tau le be se le paleng ka bona ke ni mo le dikelang teng go thwe le tendate ya ba hwa mathu le lekise ya ba hwa mathu ya ba ka hlorono ya ba dingane la tau ya hopola hore le tsamaile jwang ho tla fihla mono ya ba le tjeka itse mo phirina e reng ya le tshwara wa le phirina e ne le lebelo itse mo reng ya le tshwara ga dingane la tau se le pela batswadi ba lona ho thwe batswadi ba lona le tau tse kgolo le diphoofolo tse di kaofela ho thwe ne se di hlokometse gore dingane le haleo mme le tsona se ntse di batla ho thwe itse ha re tshwara ya phiri ga dingane batswadi ba sa ba le teng ba tshosa phirila bona hei batswadi kana ba sa ba le teng ho thwe ya pale ya phiri ya go kela morao mme ha se go ketse morao ho thwe dingane la tau di ile la kopa tshwarela go batswadi ba lona e ba re ya re phiri o na nqhekanyeditse a ga nkana ho na le dijo nna ne ke lapile mme o thwe ditau tse kgolo le diphoofolo tse di kaofela tsa kgalemela ngwanana wa tau ka se ka na tsamaya le diphoofolo tseo le sa di tsebeng mme pali ena e re ruta hore re le bana ha re a tlameha one ho etsa jwang ho utswa dijo a tsere ha hopola hore dingane le la tau le la batla ho utswa dijo le dingane la tshwene mme la tshwene ya ba le ya hana so palena e re ruta hore ha re a tlameha ho utswa dijo hobane ho etsa jwalo kapa ho utswa ke phoso e kgolo taba ya bobedi hape e re pali ena e re ruta hore re le bana ha re a tlameha ho tsamaya le batho ba go sa ba tsebeng le ha ntse re tsamaya seterateng ha re a tlameha go ba dumedisa hobane ba ka nna ba re qhekanyetsa e ba re buisa monate ba itse re tsamaile le bona ga pjale ba le re tsa hampe bona mo ba reng re teng jwale ha re le bana ha re a tlameha ho tsamaya le batho ba go sa ba tsebeng ba go sa ba re sa ba tshepeng mme le batswadi ba rona ba bile ba sa tsebe hore re tsamaile le bona jwale re ithute re le bana hore ho tsamaya le motho o sa mo tsebeng ho kotsi ho ka o ntsha kotsi batho bana ba bolaya batho bana ba retla batho bana ba hlekefetsa ba ka ntho tse ngata ba ka retsa ntho tse ngata re le bana tse ka re ntshang kotsi mme re ithute taba tseno ke kopa ke qetele palena ka go leballa temana ka bebeleng temana ena e hlaha bukeng ya ba Efese kgaolo ya botshelela temana ke ya pele e re bana mamelang batswadi ba lona moreneng hobane ho hotle ho etsa jwalo mme ha re le bana he re hlokomele hore re mamele batswadi ba rona empa ka hodimo tsohle temana ena e re hape re mamele ditaba tsena di modimo a re fang tsona nako le nako hona le di sa bona tsatsing le ditaba tsohle tse di modimo a tla re di etse re tle re di mamele re di utlwe hantle ka hloko di dula ka hloohong tsa rona mme re tsamaye ka mokgwa o ntate modimo a hlokang hore re tsamaye ka teng hobane yena ka nako tsohle wa re hlokomela re a leboha he ke kopa re kwaleng palena rona ka ho etsa thapelo hape ntate modimo ra o leboha hobane o re file ntate monyetla wa hore re mamele palena re kopa ntate ha lelang o re thuse hore ntate e ngolehe dikelelong tsa rona mme e re thuse re le bana hore ntate re se be bana ba utswang re se be bana ba ka tsamayang le batho ba sa ba tsebeng hobane batho ba sa ba tsebeng ba go sa ba tsebeng ntate ba ka re ntsha kotsi ba ka re bolaya le hore bolaya ntate re kopa o re thuse ka nako tsohle o re tsamaye ka legatong la hao ka lebitso le matla la Jesu Kriste modimo wa rona amen.